Edwards nôl I Mendes ar draws Kershaw. Dyn ni nôl I Mark Williams ar ergyd! O Didog I gefn yr hwyd! Dim gobaith I Michael Jones yn y gol. Taran o 20 llath gan y capten. Riley. Ysgamu mewn I hanner Aberystwyth ar cae. Roberto colli allan I Wollacott. Bountford. Edwards I Williams. O, mon y symudiad da gan Aberystwyth. Mon yn heiddi gol. Ryan Edwards. Arbediad o Didog gan Mike Jones. Y golwr. Sefyll I fyny. Gwneud I Ryan Edwards wneud y penderfyniad. Oedd hi'n symudiad gwych yng nghanol y cae. Edwards yn parhau ar ediad. Neb ar ei gyfil. Y ddylia fod yn neud yn lot gwell. 4 munud o'r hanner cyntaf weddill. Kershaw a'r gig gornel tuag at Pete yn dod I mewn. Mae'r biniad cael ei ffenio oddi ar y llinell gan Jones. O, mae'n dod I Kershaw. Ansol da I mewn I cwrs Cosby. Mae Cody Roberto wedi dod â Derwyddon Cefn yn gyfartal. A Roberto fel nath o wythnos dwytha yn rhwydo yn y cwrt 6. Mewn I Williams. Williams yn ffigio ar draws Kershaw, Bountford, dan bwysig ar Mwdimu. Tuag at Mark Williams arbeniad. O, mae'r bediad gan Mike Jones. Nid am y tro cynta yn o'n cadw I dîm yn y gêm. Bod yn gweld llawer amdani o rywsyd neu gilydd. Bydd yna fraich cadarn o'r beniad ag am Williams. Bydd o'n siomedig fod eb sgorio I ail o'r noson. Baines ar gig cryd, tuag at Jones ar y postyn pell ar beniad ar draws tuag at Kellaway. O! Sut ar y ddiar na, mae dros y llinell, bydd ar dyfarnwr cyngorthwyol. Yr holl ymdrechion y golwr Michael Jones. Yr eilydd Jeff Kellaway. Wedi rhoi Aberystwyth yn ôl ar y blaen. Gyda 3 munud o'r 90 yn weddill. Mae chwaraewyr Derwyddon Cefn yn gandryll ar penderfyniad. Yeah, we'll take that. I think the players showed great character. You know, it was a heavy defeat on Monday. It was a tough couple of days for us, but we've bounced back. Always a tough place to come here, but absolutely delighted that we've come here and got 3 points. Do, ni ddim chwarae digon dda heddiw, ond mae'n neud decision massive yna heddiw. Mae'r rhaid I o bod yn 100% y meddwl mae hwnna dros y llinell. A does yna ddim ffordd medru dweud hwnna o lle mae o. Does ddim ffordd, so I ni mae'r leiniad I wneud decision sydd I newid I gêm. Felly o'ch barn chi, o'ch chi'n meddwl bod y bel heb groesi'r llinell? Dwi ddim yn dweud hwnna, dwi jyst yn dweud mae'r rhaid I o bod yn 100% a ni gofyn iddo ac oedd yn dweud, oedd ddim siŵr. A pan ti'n gwneud pethau fel yna, maen nhw'n newid gemau ac heddiw dwi'n yn siŵr os mod i'n gwneud ei job o'n iawn. Wel, for honest, mae pob gêm yn galed yn Cyngharion a jyst cymryd y gêm ar y tro a gobeithio allwn ni cario ymlaen neu beth ni'n gwneud a bydd y tîm jyst yn mynd gryfach yn gryfach pob gêm nawr.